Pius Kimutai ne inendet ko mitei kibagenge noton nebo Unclaimed Financial Assets asikobit koarorwech kityo eng nwokindo kotinygei ak eng betut noton nebo oeng kikere kakomuch komong'ei biik chechang ako chong'indab biik chotok chekaimuch komong'ei Pius eng betutab rani ikere ile biik chotok chekakoekitu. Tos eng betutab rani ko tos imwowech nee kotinygei ak process noton netesetai? Kekushikong betut noton nebo amut ko nekit biik chekobwa eng betutab amut ko chechong'indo nywa komache nee anan claimeni nee? Okay. Kongoi, Bwana Kokei, eng kainenyun kekurenon Pius Kimutai, ayoe kasi eng kampunit nekikure Unclaimed Financial Assets, ai manager neteleldochini ng'alekab chikilisiet nebo orit. Ko kimi rani Eldoret ini, North Rift, keibu ng'oliot nebo ng'alekab unclaimed financial assets. Unclaimed Financial Assets, Bwana Kokei, ko kampunit nekitoi serikali kenyisiek 8 chekikobata, asikoyum rabinik tugul chekikoutie biik, chemuch kikiutie eng benkishek, insurance companies, anan ko cooperative societies. Chang rabisiek chata, kikemuch keyum billion 27. Angetuiye koboto ng'alekab shares, koite tugul million 52. So, kokibwa anyun North Rift yu, kebwa asikemuch ketuiye biikab North Rift kobwa ichendet kochikil, kocheken koto mi biik chetinye rabisiek che pengine kikeutie anan ko kiutie chamanik kwach chekikoba ichendet, komuch kimeto rabisiek kwach eng benkishek anan ko kimeto eng insurance companies. So kokibwa yu kele siketach bichot tugul chebo North Rift kobwa ichendet kochikil rabisiek kwak asi komuch konai ngoto mi koclaimen. So kisome biik chebo North Rift kobwa rani amu kimi Eldoret Central Primary School, ak kemi yu kong'ete, kokimi kong'ete amut, ak kemi rani, ak kemi karon komut kasi. So tinye boroindo neo biikab koroni kobwa nyokocheng chepkondok kwak. Biik chekobwa amut kekere kele biik chechang iman tom konai biik cho komie, lakini chekobwa ko konyokochekeni ngotos chamanik kwak kokitinye rabinik eng benkishek anan cooperative societies anan ko insurance. Ako kobwa ichendet eng chong'indo ako much kokitoret konyit fomishek asikomuch koclaimen rabisiek kwak. Chong'indo biikab komasi ter noton nebo kobet sobonwekwak, biik chotok cheko konyeketoreti eng betutab amut, maybe sigikwak. Ko eng betutab rani kikere kora kakotoi kostreamen biik ako bwone biik chotok chebwone ko chekakoekitu. Tos nyolu kobwa bichu koboto lagokwak asikobit nyokotoret anan ko kakoit yu chito konyoru toretet age tugul? Takondoi stakabadhi chotok chemokotin. Kokei ngonyo chito ko ketinye lagokab kaa chemi yu. Kitinye biik chechang kabisa chemi yu chebo kaa, ngonyo chito nyeketoreti kabisa. Bora konyo kityongon ak kipandet anan konyo ak kainaik. Kemuch ketoben eng computer keker ngoto kikobwa rabisiek kampunit ninyo. Ango kikobwa rabisiek kekochi anyun kartasisiek chenyiti. Ako rani komi biik tugul. Kiy age tugul nemoche inyoru eng yuto. Nyoru en kampunit neb en Ufa. Acheng'onu chepkonda nenyun nekikakobet ole betut age atalen acheng kelecho ui Nairobi. Ko nguno rani kakere ale nyumnyum kokanyoru chuto. Ko kararan iro chepkonda age tugul nekikaibet betut age. Ko mie iboisie boroini ko karik yuto bo Eldoret asikobit ichengchikei. Akere ale mi boroindo ako kororonech bichu panganatin, tindoi vituo cheyame kotoretin. Kongoi. Ako une process so far, amu kikere keitu nguno ak imi lainda? Process ko kararan, kararan nebo kwang'ut, kararan, panganatin bichu nebo iman. Eng komasi. Ane abunu komostab Uasin Gishu, Mutei. Akere ale kanyo aclaimeni claim chekibo Commercial Bank, kingawe Commercial Bank kingait kakeker. Ak amwoini biik tugul chetinye claim kobwa konyoko claimen tugukwai. Matinye ng'olyo age. So, chi age tugul noton nekikobet malikwak komi matumaini kowek? Anyoru. Yeah. Kongoi, imwochini nee biik chotok chemi gaa olin mara kotomo konyor information ni ako iywei alake kole mara ngot kebwa keibenech malik chok anan ngot kebwa makenyoru malik chok, imwochini nee? Amwochini ale obwa claim kityo, mami kiy nekeito ak mami kiy nebete.